Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się z wami trafiam. A dziśki to będzie o tym, jak też ten nasz mózg poradzi se łazić na przyma. Łazicie se tak roztumieni na przyma, bo ja wam powiem, że ja łaża, często łaża. No bo patrzcie, to jest tak szybciej, nie? I wygodnie fest, no bo nie trzeba tak dookoła obłazić, idzie się tak na przyma, i się jest szybko, nie? No, tuż roztomili ten nasz mózg też ma coś takiego, bo on bardzo rodce szporuje energię, bo on fez wiele tej energii potrzebuje, nie? No tuż z kisz tego, jak idzie co zrobić, żeby se trochę tej energii uszporować i tak na przyma przeleść, no tuż on to robi, nie? A jako też on to robi? No są na to rozmaite sposoby i też rozmaite nazwy na to mają psychologowie, ale ja wam powiem dziśki o takim jednym, który się nazywa społeczny dowód słuszności. A co to takiego jest, nie? Bo to taka dziwna nazwa. A jest to prosta rzecz i to jest ważna rzecz, zaraz wam powiem. Stoicie się na przykład przy drodze, nie? I se chcecie przejść na drugą stronę. No ale pali się czerwone światło. No to co my robimy? My stoimy, nie? No bo my się za bajtla wszyscy nauczyli, że jako jest czerwone, no to się stoi, nie? I się czeka. Ale rozumieli, jako przyjdzie taka większa kupa ludzi, nie? One się tam nazbierają. I te ludzie zaczną przez ta ulica przełazić, tuż my też najczęściej za nimi lezymy. I ja też tak często robię, to już wam powiem. I to je, psychologowie to nazwali, że to je właśnie ten społeczny dowód słuszności. Że jako inni tak robią, wiele ludzi tak robi, no to ja też tak mogę zrobić, nie? A najlepiej to jeszcze widać, rozumieli, jak jest taką sytuacją, kaj my tak nie bardzo wiemy, co też mamy zrobić. Patrzcie, leży ktoś na ulicy, nie? I my tak nie wiemy, czy on się ubalił i jęło żarty, albo on łosłop, albo nie wiem, zawału dostał, albo miał wypadek, nie? I my nie wiemy, czy on potrzebuje tej pomocy, czy nie, czy my mamy tam podejść, czy nie. No i tak się rozglądamy najczęściej, co też inne ludzie dookoła nas, które są, gadają i co robią, nie? No i jako ktoś coś robi, no to my też najczęściej coś zrobimy. Ale jak tak nikt nic, nie, to najczęściej sobie myślimy, a to można nic nie trzeba robić, nie? Bo jakby tak trzeba było, no to by ktoś coś zrobił, nie? I to jest blank niebezpieczna rzecz, bo rozchodzi się o to, że te inne ludzie dookoła, to one mają to samo i one też se myślą, patrzą się na nos, nie? I se myślą, a można ktoś coś zrobi. No i może być tak, że z kisz tego, to nikt nic nie zrobi, nie? No bo każdy sobie będzie myślał, że ten inszy coś może zrobić. No toż to jest blank niebezpieczna rzecz. I z kisz tego psychologowie se zrobili też taki eksperyment, nie? No bo my to radzi mamy eksperymenty, no to już zrobili taki eksperyment, jak to też jest tym. I zrobili tak, że se wzięli jedna osoba, nie, chopa tam czy baba i powiedzieli, że mu siedzieć we poczekalni, nie? I tam było pełno ludzi, ale one wszystkie były podstawione i był ten jeden, co go podali, nie? No i to tak było, że one tam se siedzą i naraz spod drzwi się pokazuje dym. No ale tak te inne ludzie tam se siedzą i dalej se siedzą, no to ten badany se patrzy, nie? Co oni robią, no ale oni siedzą, nic, nie? Jakoby tam nic nie było. No to on też siedział, nie? I tak to też wyszło na tym eksperymencie, że jako badali tych ludzi i tam kolejnie ich było 3 albo więcej osób i one nic, no toż te ludzie najczęściej też nic nie robiły. One widziały ten dym, a to potem już felswiergi ten dym i nic, nie? I tak ze 90% tej grupy, co ich zbadali, to się okazało, że oni nic nie zrobią, jak kolej nich byli inne ludzie. Ale zrobili też taki eksperyment,
w drugą stronę, że ten, którego badali, to był som, nie? W tej poczekalni. No toż, jako się ten dym zaczął pokazywać, to najczęściej ten człowiek patrzył, skąd się tu bierze, nie? I patrzył, czy nie trzeba jakiej straży wołać, czy to nie jest pożar, co to się dzieje, no i tam jako reagował, nie? No toż, tak sobie to policzyli z tej całej grupy, że oni, tak 90% tych, co tam byli sami, nie? Toż oni jako reagowali, że co się dzieje. No toż patrzcie, jakie to jest blank ważny. To jest richtig ważna rzecz, bo to można się rozchodzić i o czyjeś życie, nie? Toż teraz kiwom powiem tak. Pierwsza rzecz to jest, żebyście se tak nie pozwolili, żeby ten wasz mózg tak se robił, co chce, nie? I tak na przykład łaził. I no jak richtig widzicie, że leży ktoś na tej ulicy, to nie patrzcie, czy tam inni podejdą, czy nie, i no trzeba zadzwonić na ta karetka. No najwyżej się okaże, że on jeło żarty, no trudno, ale można komuś życie uratujecie. A zaś jak to zrobić, żeby nie być ofiarą tego? No toż jak możecie, nie? I się są przytomni, a co się wam dzieje, nie? Widzicie, że nam cukier wam spadł, albo nie wiem, zawału dostawocie, albo coś, no toż wołajcie pomoc i musicie powiedzieć, od kogo ta pomoc chcecie, nie? Idzie jakaś baba i mówicie do niej, pani w niebieskiej kiecce, dzwońcie po karetka, ja was proszę, bo ja czuję, że ją mam zawał, ja? No i ona najczęściej zadzwoni po ta karetka, nie? Albo tam, nie wiem, łobaliście się na nartach, no i leżycie i czujecie, że co tam jest nie tak, no to machocie i tam w tej niebieskiej kurtce możecie na karetka zadzwonić, bo ja chyba złamała noga, nie? No, albo zaś jak tak ludzie mogą nie być pewni, czy wy potrzebujecie tej pomocy, czy nie, no a wy richtig potrzebujecie, no toż krzyczcie, nie? Pomocy, albo nie wiem, poli się, albo nie wiem, chcą mi coś zrobić, pomocy, nie? No te ludzie będą wiedzieli, no i oni wtedy wam pomogą, nie? No toż tyle, że wam dziśki chciała powiedzieć. No i co? Jako radzi mocie to, co ja robię, to dajcie tam ta łapka w górę. Możecie zasubskrybować też ten kanał. No i dziśki to na tyle. Będziemy się żegnać. Pyrsk. Do zobaczenia.